El pétalo 3, colocar frente al pétalo 2. Colocar debajo de la flor de esta manera. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada blanca, cinta satinada verde, brocheta, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona. Toma una pieza pequeña de cinta roja. Por su parte opaca, dobla una punta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro. Pegar. En total son 9 pétalos. Toma el pétalo 1. En su parte satinada aplica silicona. Coloca la brocheta. Enrollar. Observa que la punta se lleva hacia arriba. El pétalo 2, colocar donde se cerró el pétalo 1. El pétalo 3, colocar frente al pétalo 2. El pétalo 4 va en el borde del pétalo 3. El pétalo 5 va en el borde del pétalo 4. Repetir el mismo procedimiento con los siguientes pétalos. Toma la cinta blanca, con su parte opaca hacia arriba, dobla en dos formando una V. Su lado derecho pasarlo hacia atrás. Queda con la forma de una casita invertida. Gira el trabajo. En esta parte hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Sujetar con las pinzas. Pasar el calor del fuego. Presionar para que pegue bien. Así queda por delante, así queda por detrás. En total son 7 pétalos. Colocar debajo de la flor de esta manera. Uno encima del otro en sus bordes. El último pétalo debe ir debajo del primero.
Toma la pieza grande roja. Repetimos el mismo procedimiento de los pétalos blancos. En total son 8 pétalos. Pegar por debajo de la flor. Uno encima del otro en sus bordes. Y que sobresalga más que la vuelta anterior. El último pétalo debe ir debajo del primero. Cortar la brocheta. Rellenar con papel delgado en el centro. Cortar un círculo con cinta verde. Y pegar. Haremos las hojas. Toma la cinta verde. Doblar en 4 partes. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Sellar el borde con el fuego. Marcar las nervaduras. Y pegar. Si te gustó el video,
Apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.